Szanowni i łaskawi Państwo, partnerem niniejszego odcinka jest firma Plaion, wydawca drugiej części gry Kingdom Come Deliverance. I intend to wage war, not parley. We need more people. The best thing would be to recruit from your old comrades. PEGI 18. Owa gra dzieje się również w tym oto wspaniałym mieście, w którym właśnie jesteśmy. Co to za miasto? Mogę na razie Wam tylko powiedzieć, że jest to miasto czeskie. Ono w grze jest pokazane takim, jakie było w czasach średniowiecza, a my zobaczymy je współcześnie. Co to za miasto? Musicie obejrzeć odcinek, do czego zresztą gorąco zachęcam. Szanowni Państwo, ukłony niskie z Kutnej Hory z Republiki Czeskiej. Stoję pod kolumną morową. Kolumny morowe to bardzo charakterystyczny element tej części świata. Budowano je tam, gdzie sięgała władza Habsburgów i budowano je najczęściej w epoce baroku. Ta jest z roku 1713 i upamiętnia ustąpienie epidemii dżumy. W roku 1713 owo miasto Kutna Hora było już małym, prowincjonalnym ośrodkiem. Ale gdybyśmy od 1713 roku cofnęli się o 300 lat, to wówczas, z czego mało kto sobie zdaje sprawę, Kutna Hora była niemal tak samo ważna jak Praga. Była jednym z najbogatszych miast na świecie całym, a ludnością przewyższała w średniowieczu Londyn. Skąd to bogactwo? No właśnie, między innymi po to tutaj jestem, by Wam o tym powiedzieć. W średniowieczu odkryto tutaj bardzo pokaźne złoża srebra i poczęto je eksploatować. W ogóle w dawnej Czechosłowacji mamy kilka takich miast górniczych związanych z wydobyciem srebra, a nawet i złota. Słowacja dzisiejsza. Tam przede wszystkim Bańska Bystrzyca, ale też mniej znana, a wspaniała Bańska Szczawnica. Tam srebro i złoto. W końcu bardzo niedaleko Kremnica, to jest zresztą partnerskie miasto Kutnej Hory. W Kremnicy była mennica Królestwa Węgier, a tutaj wydobywano srebro. W sprawie monet jeszcze kilka rzeczy Wam opowiem. No i za chwilę zajmiemy się samym wydobyciem srebra. Ale to za chwilę, gdyż zauważyłem ten oto wspaniały szyld. Burczak. Burczak to jest produkt sezonowy. To jest sfermentowany częściowo moszcz winny. W Austrii to się nazywa szturm. To jest musujące naturalnie, słodziutkie i pyszne. No i tylko przez chwilkę w roku jest, bo to jest jeszcze niegotowe wino. No więc wypiję burczak i zajmiemy się srebrem. Jesteśmy mniej więcej 30 metrów pod ziemią. Oto fragment dawnych kopalń srebra, które można zwiedzać. Kopalń w zasadzie, no bo pod Kutną Horą było mnóstwo tuneli, mnóstwo chodników i mnóstwo miejsc, w których to srebro wydobywano. Zresztą rozwinę się werbalnie, w miejscu, gdzie ów korytarz będzie nie wymagał aż tak wielkiej uwagi z racji na to, że ja tu się mieszczę. No ale Andrzejek musi uważać, żeby nie walnąć głową w to. Więc idziemy dalej, podobno dalej będzie szerzej nieco. Najwięcej srebra wydobywano tutaj między XIII a XV stuleciem. To zresztą były złote lata miasta, złote lata Kutnej Hory. Ale w czasie wojen husyckich została zniszczona dokumentacja, na której zaznaczone były chodniki, zaznaczone były miejsca, w których kopano. Potem
część z owych chodników i część fragmentów kopalni została zalana. Zatem, co prawda, jeszcze do początków XVII wieku były próby wydobywania srebra, ale ta skala była już nieporównywalnie mniejsza. Tak naprawdę do dzisiaj nikt dokładnie nie wie, dokąd chodniki niektóre wiodą, gdzie się kończą. Niektóre z nich są zalane. No spójrzcie, tam ewidentnie mamy wejście do jakiegoś fragmentu kopalni. Woda, dokąd to prowadzi, nie wie nikt. Woda zresztą jest tutaj wszędzie. Słyszycie ów dźwięk? Widzicie te nacieki? Wszędzie jest woda. W tej udostępnianej turystom trasie to miejsce, owa komora niegdysiejszego wydobycia srebra jest najobszerniejsza. Z mojego punktu widzenia, człowieka wzrostu dość mikrego, jest to miejsce całkiem komfortowe. Mam kask i nawet czasami jak przygrzeję w to głową, to nic nie czuję, bo łeb kaskiem zabezpieczony. Ale chodzi mi o to, by tutaj pokazać Państwu ogrom tego. No nie zobaczycie w sensie dosłownym owego ogromu, ja też go nie widzę, ale wyobraźnia pracuje, bo mamy dwie sztolnie odchodzące od owej komory. Tam jest jedna i ona ciągnie się przez 150 metrów. Zakończona jest ścianą. No, tam górnicy szli i wydobywali srebro, tak jak wszędzie tutaj. Ale ta sztolnia, tu jest druga, ma aż 500 metrów długości i kończy się pod kościołem Świętej Barbary. O tych sztolniach wiemy, a ile jest tutaj miejsc głębiej, miejsc zalanych, miejsc, o których nic nie wiadomo, no właśnie, tego dzisiaj nie wie nikt. Zieloność. Skąd tutaj zielona roślinność? No fotosynteza, a przecież jesteśmy w mroku. No niekoniecznie, bo mamy tu trasę turystyczną i tutaj przez cały rok to światełko wystarcza, by owe rośliny tu wyrosły. Idealne warunki, duża wilgotność, stała temperatura, niezależnie od tego, czy lato, czy zima, mniej więcej 12 stopni. No i mamy cyrkulację powietrza i mamy zieloność. Tam mamy z kolei kolejną sztolnię. Jak głęboka, dokąd się ciągnie, nie wiadomo. Mamy coś jeszcze. Coś, co poprzez zapominalstwo sprowokował człowiek wieki temu. Otóż górnicy zostawili tu jakieś drewniane narzędzie, coś w rodzaju korytka. No cały czas nacieki, woda, wapień. No i to drewno obrosło kamieniem, potem zgniło, wypadło i została forma. Jaka forma? To jest kutnochorski krokodyl. Oto niegdysiejsza kutnochorska siedziba szlachecka, no bardzo okazały budynek, piękne gotyckie sklepienia. Mieści się tutaj dzisiaj czeskie Muzeum Srebra. No i musimy pomyśleć o rzeczy najważniejszej w kontekście historii Kutnej Hory. Po co w wiekach średnich było ludziom srebro? No oczywiście również do wyrobu ozdób, łyżeczek, broszek, ale przede wszystkim chodziło o monety. Prawdziwy władca, taki władca z autorytetem, musiał mieć monety albo złote, albo srebrne. I z tego srebra tutaj robiono grosze praskie. To była niezwykle ważna w średniowieczu moneta. No na przykład Zygmunt Luksemburski, czyli król Węgier, król Czech, ale i cesarz rzymski narodu niemieckiego, pożyczył od króla naszego Władysława Jagiełły 12 000 kop groszy praskich. Kopa to 60, czyli 12 000, czyli 720 000 groszy praskich. Właśnie takich. 720 000 takowych monet. Jedynka, praszki grosz. I w zastaw dał rzecz niebagatelną, grody spiskie. Długu nigdy nie zwrócił, a więc te grody spiskie przeszły we władanie
Rzeczypospolitej. Były naszą eksklawą, bo nie mieliśmy łączności terytorialnej bezpośrednio z owymi grodami spiskimi, ale mieliśmy tam swoich starostów i one do Rzeczypospolitej należały. No na przykład w Starej Lubowni długo siedział przyszły król Jan III Sobieski. One zostały zabrane przez Austriaków na krótko przed pierwszym zaborem. Oni się powoływali na tytuły królów węgierskich. Oni się powoływali, znaczy Habsburgowie, Austriacy, na niegdysiejsze tytuły królów węgierskich i chapnęli nam grody spiskie. 12 000 kop groszy praskich. Ogromny majątek. Zawsze jak mówię o groszach praskich, to chce mi się potem niemal natychmiast potwornie pić i jeść. No i właśnie tutaj jesteśmy w tym miejscu w sprawie picia i jedzenia. Lokal historyczny, jak wszystko w starej Kutnej Chorze. Dacicki się nazywa, a to była bardzo ważna tutejsza rodzina mieszczańska, w czasach renesansu już niezwykle znana. No i właśnie tutaj mieli swoją siedzibę. Od wielu lat mieści się tu restauracja, oberża, gospoda, jak chcecie. No więc chce mi się pić. No, to załatwia Kutna Chora, czyli miejscowy browar, lokalne piwo. Jaka cudowna, śmietanowa konsystencja. Już trochę uszczknąłem. To nie jest przegięte z gazem, nie jest przegięte z temperaturą, jest nalewane długo, piana się trzyma mocno. No po prostu piweńko. I 3 klasyki jedzeniowe przede mną. To jest miejscowa wariacja na temat weprzo knedlo zelo. Weprzo knedlo zelo, no to jest weprzo, w tym wypadku karkówka, która była marynowana. Knedlo to są knedliki, one w weprzo knedlo zelo klasycznym są najczęściej hołskowe, czyli bułczane, a tutaj widzicie te maleństwa, to są knedliki ziemniaczane, chrupate knedliki. No i zelo, kapusta. Czym jest środkowa Europa? Nie pamiętam już, czy to Kundera, czy Hrabal napisali, że środkowa Europa to jest obszar, który pachnie gotowaną kapustą. No i rzeczywiście pachnie. Tylko że owo zelo to nie jest kiszona kapusta, to jest świeża biała kapusta, zasmażana, duszona, zakwaszana, trochę dosładzana, zakwaszana octem najczęściej jabłkowym i nakminkowana. Nie jest przegotowana, jest jędrna. Jest po prostu boska. A weprzo, karkówka lekko przerośnięta, marynowana, mięciunia, również nakminowana. Archetyp dobrej czeskiej kuchni. To są knedliki, również bramborowe, czyli ziemniaczane, ale zupełnie inna forma niż te chlupate, wielkie, gdyż one są nadziewane szarpanym mięsem z kaczki. Ono w środku tutaj spoczywa. Do tego mamy taką samą kapustę, takie samo zelo, no i skwarki z cebuli. A to jest inna klasyka. Pieczona kachna mianowicie, czyli pieczona kaczka, czerwona kapusta i takie wałeczki z ziemniaczanego ciasta ugotowane, a potem podsmażone. Moi drodzy, najkrócej charakteryzując mój obecny stan, muszę wam powiedzieć, szczęśliwy jestem. Kiedy miasto się wzbogaciło, a było to już w XIV stuleciu, to górnicy i mieszczanie, którzy dorobili się na handlu srebrem, postanowili wznieść godną siebie świątynię. Kto jest patronem górników w ogóle? Święta Barbara. Zatem wybór patronki był jasny. I tak oto powstała
owa konstrukcja, jedna z najbardziej zdumiewających gotyckich konstrukcji, jakie gdziekolwiek na całym świecie znajdziecie. Kościół pod wezwaniem świętej Barbary jest naszym celem. Wiele wspaniałych średniowiecznych katedr wznoszono przez całe stulecia i trzymano się pierwotnego stylu gotyckiego, mimo że gotyk już od dawna nie obowiązywał. No i nie inaczej było tutaj. Zaczęto wznosić ów kościół w roku 1388. Powiedziałem kościół, wcześniej mówiłem o katedrach. Nie ma w tym sprzeczności. Z punktu widzenia kościelnego jest to kościół, bo nigdy w Kutnej Horze nie było biskupstwa, ale założenie architektoniczne jest katedralne i zupełnie wspaniałe. Jesteśmy w najstarszej części świątyni. To są oryginalne freski z wieku XV. Freski, które w dodatku obrazują ówczesne życie Kutnej Hory. Mamy tutaj górników wydobywających srebro. Mamy monety. Tutaj mamy herb Kutnej Hory. Mamy różne górnicze insygnia, ale mamy również owo W w koronie. To jest herb Władysława Jagiellończyka. Ołtarz. Ołtarz nie jest oryginalny. Ten pierwszy ołtarz został zamieniony przez jezuitów. Wiecie, kontrreformacja, świątynią zaczęli władać jezuici, zmienili ołtarz. To jest XIX-wieczna rekonstrukcja, bardzo przypominająca pierwotny ołtarz. Ta rekonstrukcja jest nieco mniejsza. W tej części mamy również na suficie oryginalne malowidła. To są herby, przeróżne herby różnych ziem czeskich, herby Luksemburgów, wreszcie herby cechowe różnych miejscowych gildii. Mamy przepiękne witraże, ale nawet laik, niekoniecznie biegły historyk sztuki, od razu zorientuje się, że to nie jest gotyk. Tak, to jest secesja. Niejaki Franciszek Urban zaprojektował owe witraże. No i na samym początku XX wieku ta część świątyni została dokończona. Czy mamy jakiś kontrast pomiędzy ową najstarszą częścią a ową dokończoną w wieku XX? Nie. To wszystko jest spójne i zachwycające. To jest jedno z najładniejszych katedralnych wnętrz, jakie w życiu widziałem. Na koniec zwiedzania wnętrza świątyni chciałbym jeszcze wrócić do owych wspaniałych secesyjnych witraży autorstwa pana Franciszka Urbana. One wszystkie są przepiękne, ale łaskawej uwadze szanownych państwa polecam zwłaszcza jeden. Ten właśnie. Ów łysawy mężczyzna klęczący, którego lico zdobią wspaniałe bakkenbardy, czyli bokobrody, to cesarz Franciszek Józef. Powyżej mamy dwugłowego habsburskiego orła oraz czeskiego lwa, a poniżej maksymę, motto panowania Franca Józefa. Viribus unitis, czyli wspólnymi siłami. Włoski Dwór, drodzy Państwo, jedno z tych miejsc, którego nijak pominąć nie można, spacerując po Kutnej Horze. Dlaczego Włoski Dwór? No po kolei. Mamy srebro. No i już wiecie, że z tego srebrna bito monety. Ale gdzie je bito? No bito je na miejscu. Więc właśnie tutaj, po sąsiedzku, w tym miejscu założono mennicę. A najbieglejsi w biciu monet byli wówczas Włosi. No, mieli praktyki jeszcze z czasów starożytnego Rzymu. No więc sprowadzono tutaj mistrzów menniczych z Włoch, postawiono w budynek, stąd nazwa Włoski Dwór. Ale coś jeszcze się tu wydarzyło. Otóż król Wacław IV na tyle ukochał Kutną Horę, to było w tamtych czasach drugie co do wielkości, drugie co do znaczenia miasto Królestwa Czech, że przy tej mennicy dorobił niejako swoją rezydencję. Więc była to i mennica, i królewska rezydencja. I to wszystko można
Można, trzeba zwiedzać. W średniowieczu monety bito ręcznie. Nie było do tego żadnych maszyn, ale były wykwalifikowane siły. Ci ludzie odziewali się w takie oto kaftany i siadali przy takich stanowiskach pracy. Byli niezwykle wykwalifikowani. Dostawali zarobek monety srebrny, no w tym wypadku to jest aluminium, albo i złoty, w kutnej chorze srebrny. No i mieli takie oto stemple. Z jednej strony mamy wzór, który mówi nam, w jakim to królestwie owa moneta powstała. Mamy tu lwa czeskiego, czyli herb Królestwa Czech. Z drugiej strony na tymże stemplu mamy oznaczenie władcy. To jest sygnowane przecież przez każdego władcę. Było. No i teraz oni kładli to wypukłą stroną do góry, no i po prostu przykładali ową matrycę stempel z drugiej strony i takim jednym ciosem młota odciskali z dwóch stron owe wzory. No ale ja mógłbym sobie tutaj w ten sposób utłuc niektóre części ciała, więc mamy pewnego rodzaju pomoc. Mianowicie mamy taki metalowy kołnierz. Nakładamy ów kołnierz w ten sposób, przykładamy ów stempel matrycę i teraz potrzebne jest jedno zgrabne, pod właściwym kątem przeprowadzone mocne uderzenie młota. No i co? No i co? No i jest przepiękny, praski grosz zrobiony przeze mnie. Dawna sala posiedzeń Miejskiej Rady. Wspaniały kasetonowy sufit z XV wieku, z czasów króla Wacława IV. Cała reszta tego wnętrza to wiek XIX. Tutaj oczywiście już Rada Miejska nie obraduje. Można wynająć ową przestrzeń na różne specjalne okazje, na przykład na śluby. Ale mamy tutaj obraz XIX-wieczny właśnie, który przedstawia fragment historii zarówno Czech, jak i Polski. Otóż w pewnym momencie do czeskiego tronu pretendowało dwóch mężów. Król Węgier Maciej Korwin oraz królewicz Władysław Jagiellończyk, syn Elżbiety Rakuszanki i króla Kazimierza Jagiellończyka. No i właśnie Władysław wysłał tutaj swojego przedstawiciela, który wystąpił przed czeską szlachtą w tym miejscu, w owej sali. Ten przedstawiciel to był niejaki Imć Lubelczyk. I on był na tyle przekonujący, że to właśnie Władysław został wybrany na króla Czech. To jest pan Lubelczyk, to jest czeska szlachta, a to jest owa sala właśnie w tym momencie. Skoro dwór włoski był prywatną rezydencją króla Wacława IV, poza tym, że był mennicą, no to monarcha potrzebował również świątyni. To jest jego prywatna kaplica, zbudowana specjalnie dla władcy. Oczywiście gotyckie sklepienia, przecudne gotyckie ołtarze, ofiarowane królowi przez mistrza menniczego, mistrza mennicy. Ten przedstawia zaśnięcie Najświętszej Marii Panny, a na tym głównym widzimy na przykład przedstawienie świętego Wacława, czyli patrona Królestwa Czech. To jest ten mężczyzna, który dzierży w dłoni ów sztandar. Cała reszta, mówię o wystroju wnętrz, zarówno o freskach, jak i o witrażach, to jest najczystsza i zresztą wspaniała secesja. Znamy już tego artystę z kościoła świętej Barbary, Franciszek Urban. On zaprojektował witraże i sam wykonał owe freski. Jest tutaj jeszcze jedno cacuszko z samego początku XX wieku. Mianowicie przez miejscowego mistrza Jana Duczka skonstruowane organy, ale w zasadzie takie mini organki, no bo skala jest bardzo niewielka, znacznie większe, ogromne są
w owym katedralnym z założenia kościele świętej Barbary. To jest perełeczka. Moi drodzy, z prawdziwą przyjemnością chcę przedstawić Wam teraz naszą przewodniczkę po Kutnej Horze, Joanna Nowak, nie tylko miłośniczka tego miasta, ale również, pozwól, że teraz już się będę do Ciebie zwracał bezpośrednio, również odgrywałaś niebagatelną rolę przy powstaniu gry Kingdom Come. Na czym ona polegała? Otóż pracuję od 10 lat z Warhol Studios jako konsultant historyczny i właśnie ja razem z kolegami staramy się tworzyć rekonstrukcję świata średniowiecznego w naszej grze. Jesteś po historii sztuki, zdaje się. Tak, jestem. To jest praca historyczno-archiwistyczna wręcz, no bo czy tak sobie to wyobrażam, że nie tylko musiałaś wzdłuż, wszerz, w poprzek i w głąb schodzić to miasto, ale również grzebać w archiwach, szperać w dokumentach, tak było? Tak, to jest właśnie ta najtrudniejsza część pracy, przez którą właśnie moim zadaniem jest przebrnąć, żeby dotrzeć do tych materiałów źródłowych, przeczytać je, zrozumieć, sumaryzować, wyselekcjonować i potem taką wiedzę w pigułce przekazać osobom, które powiedzmy nie mają na co dzień aż takiego kontaktu właśnie ze studiowaniem, badaniem historii. No właśnie, bo potem ci twórcy wizualni gry, tak, oni niekoniecznie muszą się w ogóle interesować historią, prawda? Więc jakoś musiałaś to ugryźć. Właśnie. I muszę mówić w jakiś taki przystępny sposób wytłumaczyć czasami takie niuanse związane z architekturą, dlaczego na przykład, oczywiście zawsze polecam, powiedzmy, czy daję jakieś porady, można coś wykonać w taki czy inny sposób, aby było zgodne z historią. Ja dostrzegłem w Twojej pracy, no i w ogóle w tej całej grze, pewnego rodzaju sprytny, dydaktyczny zabieg. Mianowicie, można to streścić najkrócej, bawiąc uczyć. To jest właśnie coś, co ja uwielbiam, ponieważ każdy, kto wydaje mu się, że tylko lubi grać, prawda? Przy okazji, jeśli wejdzie w ten świat, to liźnie prawdziwej historii. To może być połknięcie owego bakcyla. To jest wspaniałe, no, żeby nie przekarmiać ludzi tłustymi, zwłaszcza młodych, tłustymi pulpetami wiedzy, tylko ich nęcić, żeby oni potem sami szukali. Zdecydowanie i właściwie wręcz jest to bardzo miłe, kiedy wiem, że właśnie dostaję taką informację zwrotną, że dzięki naszej grze ludzie mogli w sposób taki bardzo aktywny poznać historię, ponieważ nie tak jak w przypadku filmów czy książek, gdzie jednak chłoniemy tą wiedzę pasywnie, tylko tutaj aktywnie wcielamy się po prostu w postać, która jest w tym świecie i tym samym my doświadczamy w jakiś sposób średniowiecza i możemy w zupełnie inny sposób, innymi zmysłami zrozumieć go. I tam są też postaci prawdziwe. Oczywiście. Są fikcyjne, ale są też postaci historyczne. Tak. W ogóle to tło tuż przed wybuchem wojen husyckich w Czechach to jest tak fascynujący moment historii i mało u nas znany, u nas w Polsce. Tak, ale nawet w Czechach jest bardzo dużo takich znaków zapytania i myśmy zaczęli właśnie wyszukiwać te informacje, zlepiać jakoś te kawałki ze sobą i tworzyć zgraną całość. Także myślę, że jest to taki fajny taki element spajający ważne części historii między właśnie czasem panowania Karla IV a wojnami husyckimi. Ogromny szacunek za to, co zrobiliście, a teraz drodzy rodzice, teraz mówię do starszej części naszej publiczności. Nie krzyczcie od razu i a priori, jeśli wasze pociechy grają w gry komputerowe. To niekoniecznie muszą być strzelanki czy też wyścigi samochodowe. To może być również bardzo cenne źródło wiedzy. Jak to sprawdzić? No, sami zagrajcie. Ta gra jest dla wszystkich przecież. Oczywiście. Niemal wszyscy wiemy, że w Czechach robi się wino. Mówimy wino czeskie. Ale trzeba trochę wgłębić się w ową materię i uświadomić sobie bardzo prosty fakt, że Republika Czeska dzieli się na Czechy, Morawy oraz Śląsk. I przeszło 90% win
wytwarzanych w Republice Czeskiej powstaje na Morawach właśnie. Natomiast tu, gdzie teraz jestem, w Czechach, dokładnie w środkowych Czechach, mamy tak naprawdę jedną słynną winnicę. Mielnik pod Pragą. Tam wino wytwarza się od niepamiętnych niemal czasów. No i w Kutnej Horze również wytwarza się wino od czasów niepamiętnych. Zresztą Kutna Hora to jest podokręg okręgu mielnickiego. Mielnik, nie mylić z Melnikiem, ten jest w Bułgarii. Ibrahim ibn Jakub, kupiec z kalifatu kornowańskiego, który był Żydem sefardyjskim, w X wieku odbył podróż po Europie i opisał również Europę Środkową. Opisał Kraków i Pragę. I wedle jego relacji Kraków był szczelnie otoczony winnicami i pod Pragą również odnotował winnicę. To właśnie o Mielnik chodzi. I winnice tutaj były już wówczas. Cystersi, którzy przybyli na te tereny już w wieku XII, nie wprowadzili tutaj wina jako takiego, ono było. Natomiast cystersi zrobili jedną bardzo ważną rzecz. Mianowicie przywieźli tutaj szczep Pinot Noir. Pinot Noir, który udaje się idealnie w umiarkowanym, by nie powiedzieć nawet w chłodnym klimacie. No i winne sklepy Kutna Hora. Piłem już tego Pinota tutaj. No bo pierwsza rzecz, jak zobaczyłem w karcie, że jest Pinot Noir lokalny, no to się porwałem nań. To jest wino biodynamiczne, wino niefiltrowane. Jak to Pinot, ono jest bardzo jasne, nie ma intensywnej barwy, nie jest przejrzyste przez to, że filtrowane nie było. No i mamy w nosie to wszystko, co w Pinocie powinno być, czyli dojrzałe truskawki przede wszystkim. Wspaniałe wino, moi drodzy. Wspaniałe wino. Ta akurat winnica, bo winne sklepy Kutna Hora to jest kilka areałów. Ta akurat winnica nazywa się tak, jak architektoniczny dominant tej przestrzeni, pod chramem, czyli pod świątynią świętej Barbary. I jest uznawana za najpiękniej położoną winnicę w całej Republice Czeskiej. Doprawdy, trudno się z tym nie zgodzić. Bez wątpienia wszystkie kutnochorzanki, wszyscy kutnochorzanie, a być może nawet wszystkie kutnochorzonka powiedzą wam bez wahania, że kiedy bawicie w Kutnej Horze, nie możecie przegapić wizyty w tym miejscu. W Rudhardce, tak się nazywa ów lokal, to jest restauracja, gospoda, która specjalizuje się w kuchni staroczeskiej. Ale przy okazji jest to miejsce wielce historyczne, więc będziemy mieli tutaj zarówno coś dla ciała, jak i coś dla ducha. Rudhardowie to była niezwykle bogata mieszczańska rodzina, która dorobiła się na handlu srebrem, a osiedliła się w Kutnej Horze prawdopodobnie w XIV wieku. I miejsce, w którym teraz siedzimy, jest wzniesione na fundamentach ich średniowiecznej sadyby. Jeśli chcecie zobaczyć, jak wyglądała owa sadyba w czasach średniowiecza, to możecie to zrobić w grze Kingdom Come. Tam się dzieją bardzo ważne rzeczy. No nie mogę wam zdradzić, co się tam dzieje, ale wierzajcie mi, dzieje się po prostu. I można zobaczyć, jak to wyglądało. Nie tylko pod postacią fundamentów, do których i tak nie mamy dostępu. Natomiast możemy świetnie w tej chwili zobaczyć, co mamy na stole. Staroczeska kuchnia. No i mamy tutaj klasyki, ale nie tylko. No zacznijmy od tego. No to jest absolutny klasyk. Jeśli oglądaliście Homolków, to tam jest słynne zawołanie Jezus Mariażyński, bo się paliły kotlety. Kotlet wieprzowy z kostką, opanierowany niezwykle pięknie, usmażony, podany z ziemniaczanym pire, no i takie jarzynowe alibi
żeby coś było. To jest wolno duszone, to właśnie, wolno duszone żebro, a w zasadzie żebra wołowe podlewane czarnym piwem. Do tego ziemniaki tłuczone. No też jest alibi jarzynowe, jarzyny korzeniowe, no ale jest tutaj parę pasków marchewki, selera i pietruszki, również duszonych. Dobra, zanim przejdę do dalszej opowieści, sprawdźmy, czy naprawdę mamy tu proces wolnego duszenia i czy to rzeczywiście jest podlane czarnym piwem. W zasadzie ów nóż do niczego nie jest potrzebny. To jest mięciunie bardzo. No zobaczcie, odchodzi tak wszystko samo od kości. Dobra rzecz. No więc mamy dwie propozycje mięsne. No i tak naprawdę tradycyjna czeska kuchnia jest niezwykle mięsna, a jarzyny poza kapustą występują śladowo. No więc to nie jest łatwa rzecz, jeśli żywimy się w zakładach żywienia zbiorowego dla niejedzących mięsa. Wegetarianie to jeszcze pół biedy, no bo w każdej gospodzie, nawet najprostszej, mamy smażony ser. Ale weganie mają zdecydowanie gorzej. Lecz ta sytuacja się zmienia. Tutaj mam dla was, drodzy weganie, danie całkowicie wegańskie. Czyli ciecierzyca uduszona z marynowanymi jarzynami i z oliwą pietruszkową. Ponieważ Kutna Hora jest tak pięknym miastem, że nie chciałbym, by ktokolwiek ze względu na jedzeniowe wybory pominął owo miasto na swym szlaku. No więc jest. Spróbuję, gdyż ciecierzyca jest bliska memu sercu, a tutaj w centrum samym historycznym widziałem punkt smażący falafle, jeśli ciecierzycy wam jeszcze mało. Bardzo dobre, nie jałowe, pyszne po prostu. No i jeszcze żizek. Jeszcze żizek, gdyż to już dopełni całości. On wygląda tak, jakby go w panko opanierowali. Chrupiący, soczysty. Do tego kieliszek frankowki. Chciałem frankowkę tu z najbliższej okolicy, z Kutnej Hory, ale została wypita. No więc mamy frankowkę z Republiki Czeskiej, ale nie z Czech, tylko z Moraw. Butelka owego wina w karcie niecałe 60 zł. Tyle się należy. I nam się należy teraz chwila przerwy, żeby to wszystko spożyć. Moi drodzy, Kutna Hora zachwyca na każdym kroku. Wasze zdrowie.